FM, Radio Vuna, igo kare mwebire, Radio Vuna, one baro, tindarora moteneine, Aye igoro ntoganyire. Ee ntoganyire, aye igoro ntoganyire, ee ntoganyire. Aye igoro ntoganyire. Ee ntoganyire, aye igoro ntoganyire, ee ntoganyire. Aye igoro ntoganyire. Okay, ndagete totere ase obwango bwatoke eband. Imbeni, imbeni kwa furaha, imbeni, imbeni kwa furaha. Ametuletea Jehova, ametuletea amani tele. Imbeni, Imbeni kwa furaha. ametuletea uzima tele. Okay, twake chinkobi. Ametuletea uzima Mbateba tele. abachore, mwateba ntu nabachore. Alright? Okay. Ntagete otebie oyomino ng'a aye nomochore. Intwe nabachore. Intwe n'abachore. Bono kingochi gotera abachore nigo mogoitaberi ng'a ee. Alafu twateba ng'a intwe nabachore aa. Yes. Alright? Amen. Iga torakora for example. Ee abachore. Mwaitabire rende. Aki nabo abanto bagoitaba igo. Ee abachore. Ee. Ete moigwe. Ee abachore. Ee. Abachore. Ee. Abachore. Abachore. Togoika abwo twamanya goteba ng'a intwe nabachore aa. Intwe nabachore. Igo twamanyire egento ekio? Toende for example. Ee, abachore, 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 intwe nabachore, intwe mbarabi, N'abachore. intwe mbarabi, N'abachore. mbarabi, N'abachore. intwe mbarabi, N'abachore. intwe mbarabi. N'abachore. Eywo yarenge for example. For example. Bono tokore the reality. Ee, abachore, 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 intwe nabachore, intwe mbarabi, N'abachore. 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 intwe mbarabi. N'abachore. Ee, abachore, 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 intwe nabachore, intwe mbarabi, N'abachore. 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 intwe mbarabi. N'abachore. Ee, abachore, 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 intwe nabachore, intwe mbarabi, N'abachore. intwe mbarabi, N'abachore. intwe mbarabi, N'abachore. intwe mbarabi. N'abachore. Semeria, setata, semeria, semeria, setata, semeria, narura wende. Semeria, setata, semeria. Eh, Semeria, setata, semeria. Nalora wele. Semeria, setata, semeria, na eh. Semeria, setata, semeria, narura wende. Semeria, setata, semeria. Semeria, setata, semeria. Nalora wele. Omonina, setata, semeria, na eh. Na eh, setata, semeria, narura wende. Semeria, setata, semeria. Semeria, setata, semeria. Nalora wele. Omonina, setata, semeria, na eh. Maneko, setata, semeria, narura wende. Semeria, setata, semeria. Semeria, setata, semeria. Nalora wele. One, two, three, four. Jesus. Right, asante sana. Asante sana ekanisa ya Adonai Revival uh, ase eng'encho. Yayo. By the way, timaeti ng'a oria obwate experience ng'aki kwaigure ekero radio buna ere live korwa ase ekanisa ya Nyanko. Bankwana mbare iga iga be keyboard bagocha bebache sana mbagokwana. Ng'aki okorokwa naende ng'aki oigwete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ase amarieta angoruku Polycarp Mokua. Polycarp eh? Yeah, Polycarp Mokua. Yes. Nomoteri inde bagochi barandoka akawina. Aha. So no tore ime. Kwawineti tata? E jackpot. Agwerete. Aha. Okay, ase Nyasaye inche nakawina botambe. Mhm. Yeah, I'm on winning. Okay. Okay, ninde nomogoko sana eh, ase okoba ime ya Vuna FM Mhm. amo na koba ime y'ekanisa ya Adonai Revival Ministry. Alright. So ngobarigane mwensi bari motanya goika iga iga, moteme sana momanye Adonai Revival Ministry, Morore naki togokora egasi, nario Nyasae arabasesenie. Alright asante sana oyio na akawina akawina awineti ebinto iga iga bono aigwete buya amang'ana iga are well ng'aki ore omonkwana ng'aki okorokwa. Amarieta Violet Nyamesa. Aha Eh. ng'aki oigwete bono ng'aki oigwete. Eh, rituko riaro ninde omorembe Aha. ase Radio Funa gototarera ase chikanisa yaito. Alright. Eh. Alright asante sana abaigwete buna ataigweti morembe oka ng'aki okorokwa baba. Eunice Nyambura. Aha. Ah. Oh, hii ni timu Kanairo. Okay, timu Kanairo wako pamoja eh, nasi makofi. Sasa mungesema at least to mix lugha ma ba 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 ba, ba itire isiko. Mware goteba na inu mwano tabio yomino kwano. Anyway, ntaete kobakera mbuya mono sana ase eng'encho mwasangira amo naintwe korwa ense chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa echi iga chia bono. Motegereri ore otegerete goetera Radio Vuna 102.0 FM nabo ntaete ngwakere mbuya mono ase eng'encho gwasangira amo naintwe goika chinsa echi iga chia bono ase omoroberi bw'emambia engiya Ejumapili ekero ndoche ng'a chinsa chiane chierire iga iga ntakeire koirana iga aria ase ensemo ye studio tonyore amang'ana amayia na kogenda ase omoroberi obwa abana. Aa, taete goakera mbuya mono baria bonsi pi twabwaterana erikwane ki ng'a yonsi ngoikerana are. Gari magega ye chimashini ntwabwate aa, Joseph Nyagaka bakobwaterana na Ashley Murang'a ase ensemo eria ya online. Nabo iga ase ensemo ye chikamera ntwabwate Joseph Obwoge bakobwaterana na Victor Obangi. Korwa ase ensemo eria ye studio asante sana Mecha Hailin ase ogosanga mono.